Jadi lagèe nyan, nyan jeuet tapeugah nyan Aceh diaspora untuk meulawan nan nyang diboh lé awaknyan. Nyan awaknyan rangkul, nyan na keutua jih, na segala macam lah saboh badan rayeuk. Ha, jih ata nyan hana tapeugah inoe man, hana upu ka geutanyong bah geuteupeue lé ureueng. Meunyoe di Denmark khusos jih na Underbouw, Aceh Sumatera Kultur. Di Sweden na cit Underbouw, ban sirab teutap tuha na jih. Jadi teugantung ho tatamong mupeue nan. Ha, kadang lagèe awak bunoe cit ureueng tapeugah, SNLF merasa nyoe Aceh Merdeka, ya, tu kan. Ya, taboh nan laén. Ya. Ya, na peukara neukalon mantong meuseulon, meunoe cara lôn, peue kheun cara neukalon. Bèk neukalon keunan teupeuteuh jih. Neukalon buet. Nah, keupeue teunan ubé ta'malun, buet kureueng. Nah, peugah meu teuk ka hana jroh, kureueng. Keu harapan tanyoe beuaktif lah. Ha, meuseu na sistem negara kan. Tameulakèe beudeuh lah takalon foto-foto siôn geujak negara ke negara kan. Ha, meunan sistem laén. Jadi, nyang inti jih kan mandum geutanyoe nyoe beuaktif. Khusus di nanggroe, hai deungon cara peue nyang jeuet. Ha, meuteujih jih tuléh Free Aceh bak surat suara. Oh, nyan top leubeh daripada saboh. Nyan hak tanyoe, neupriek hak droeneuh, hana neujak hak droeneuh, neutuléh peue nyang galak hak droeneuh. Man daripada neutuléh Indonesia merdeka atawa jaga perdamaian atawa dengan kata-kata laén selain kata melawan Indonesia. Kan leubeh gèt kata-kata lawan Indonesia kan? Karena nyan hak nyan. Nyan peuglahi lam sistem hukum. Ha, dia peugah uroe melanggar segala macam ka tuléh nyoe. Tanyong jua ayat padum, pasal padum nyang menyatakan nyan melanggar. Nyan hak kebebasan kan? Sidroe-droe ureueng peue nyang neupeugah kan? Ha, meunan jih seuleubeh. Jadi bèk kalon nan, kalon mantong buet nyan. Man leubeh-leubeh gèt lom nan peucocok, buet-buet cocok. Teuma kan kiban tapeugah si paih ada bari paih kan? Ha. Meunan dari lôn, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe sigoe teuk lôn tanyong lom bak Teungku Hanif, ataupun akan lôn tanyong nyoe info seulapeh masalah perjuangan bansa Aceh nyang na di luwa nanggroe. Jadi, nyang lôn pertanyakan nyoe, kiban hubungan antara sesama hon, di antara saboh hon deungon hon nyang laén jih. Nyang pertama. Dan nyang keudua, harapan dari lôn, dari lam nanggroe sibagoe aneuk bansa Aceh, awak droen nyang na di luwa nanggroe, mandum-mandum barangkapat jih di luwa nanggroe, meunyoe jeuet harapan dari lôn bunoe, beuna silaturahmi, dalam konteks peue lewat WA, TikTok dan laén segala jih. Arti jih supaya terarah ataupun terorganisir perjuangan geutanyoe nyoe di luwa nanggroe. Jadi kamoe di dalam nanggroe nyoe kadang-kadang na cit pertanyaan hana teupeu kamoe jaweueb. Supaya deungon na jawaban-jawaban dari Teungku Hanif mewakili salah sidroe ureueng bansa Aceh nyang dari luwa nanggroe, supaya jeuet lôn bi pemahaman keu aneuk bansa Aceh di dalam nanggroe. Gét, terima kasih, Yang Mulia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyoe lôn tanggapi bacut Teungku Hanif. Meunyoe neutanyong peukara hon-hon, lôn na meungoh baleue lôn jép kupi bak rumoh Teungku Surabi. Nyan lom musim khanduri na lôn undang lé Gurèe Rahman ataupun ureueng Ambon laén. Nyang meunan seubeutôi jih Teungku Ilham, droeneuh beuseuring neupeugah komunikasi ngon ureueng nyoe, baik neutamong lam room lôn, baik neutamong dalam room Abi Peurlak. Nyan ka saboh keumajuan bagi droeneuh dan bagi ureueng Aceh. Nyan nyang jeuet lôn tanggapi. Silakan, Teungku Hanif. Jroh Teungku Hos. Hai lôn keudroe hana beungéh ngon ureuëng. Mam teu ureuëng beungéh, nyan bèk tanyong bak lôn, kan. Yakin lôn hana, padahai hana beungéh. Meuseuti peugah, ngon soe nyang kupiôh, Teungku Yusra, Teungku Yusra saboh na i Denmark, gobnyan i Denmark, lôn i Denmark. Gurèe Rahman padub buleuen ka likot u rumoh tajak. Jadi hubungan silaturahmi teuh hana jeuet peuputoh kan. Leubeh-leubeh sesama bangsa. Meunan lôn pike lôn teuleupeh. Mungkin harapan tanyoe kan beumeusaboh, ha, kan? Tetapi meuseu hana meusaboh, kon cit saboh alasan untuk jeuet tapeugah perjuangan. Yakin lôn mungkin, beda-beda jamaah nyan beda program kadang kan. Kadang-kadang teubeda lawan, nyan nyang ka gura. Tapi meubeda program, beda acara, saban lawan nyan hana peukara. Haya aju. Tameulakèe tibeudeuh nyang ka lagèe lôn peugah bunoe. Meunyoe peugah sistem negara, berarti diplomasi antara nanggroe ngon nanggroe. Hawa teukalon di ôn beutôi, geujak ho Turki, geujak ho Inggris kan. Geujak ho mantong lah ho geujak supaya peue nyan, kon keu lôn ata nyan, keu aneuk bangsa supaya seumangat. Watèe geupeugah nyan, berarti na buet. Jadi seumangat tanyoe kan. Nyan lôn-lôn mungkin teusiôn lumat bendera bukan jinoe lhèe ôn jilumat. Kana negara. Ha, enteuk hana sipèng talakèe bak negara kan. Negara kana dumpu keunan. Ha, organisasi-organisasi lam negara. Ha, difasilitasi lé negara, dibiayai lé negara kan. Ya, meunan. Tapi baroesa Ya, meutreun-treun péng jak u Den Haag. Jroh, terima kasih, semangat mandum. Yang penting ikhtiar. Usaha, doa, serta tawakal. Jroh, terima kasih. Tanyoe that tarindu teuh kan ureueng-ureueng Aceh. Hai ureueng Aceh nyang ék geujak trok u Belanda meusaboh nyan kan. Sigoe-goe geuikot sajan tanyoe, tajak bak kantô nyoe kantô jih, nyan cukup galak tanyoe. Tapi sampoe uroe nyoe payah tabloe gohlom na barang. Maka jih peujuangan nyoe meusoe-soe darah item. Ladôm item jak boh-boh péng keudroe trok Bali jak kan. Meunan lah. Kiban Teungku Ilham. Neujak sajan kamoe sigoe. Nyoe buleuen sikureueng na acara di UPR ikheun di Jenewa. Nyoe jeuet cit nyang dari Aceh ju beuna ureueng nyang tem beudôh. Toh aneuk-aneuk mahasiswa ka jeuet keu doktor, profesor dum. Beuitem jak sigoe dari inan. Kayaknya Teungku Hanif. Beutôi, beutôi that. Nyan dah. Alhamdulillah teuka. Ataupun dosen-dosen, nyang ka carông, ya, bagian ahli politik, hukum internasional segala macam. Ada geutem jak keuchik-keuchik pih jeuet dari Aceh nyang cok dana desa geusisihkan padub tiket. Geupeugah laju, proyek-proyek fiktif kan. Asai gaséh pih tiket jak ngon tiket woe kan. Na masalah nyan, lé pih ureueng tanyoe dum sipreue Eropa deh, geutanyoe jak u Bireuen cit, that ramé ureueng tanyoe di taéh inoe simalam di seumalam habéh bisa deh woe gampông kan. Tajak kantô PBB siat ngon ureueng SNLF ka beureh. Hana saboh hai nyang harôh wow dan harôh kiban takheun nah. Sampoe ureueng nyoe ka biasa, cuman na momen-momen nyang harôh tapeuviral, na momen-momen nyang harôh tapugoe ureueng, nyang meuseu ka trok watèe pajoh bu sawo. Ka hana geujak ureueng Arab ideh u Aceh keunoe jak peugah hai ka beudôh ka pajoh bu sawo ideh singoh tapuasa, ka hana meunan kan. Jadi keusadaran droe keudroe. Mana Aceh Merdeka nyoe iman saban jih. Keusadaran droe teuh. Ma, tiket na Raja Arab, ya, pugoe-pugoe ureueng Aceh, watèe trok watèe seumayang, kan? Meunyoe Maghrib lhèe rakaat, Suboh dua rakaat, kan? Baca kunut, hana baca kunut, wallahu alam, kan? Leubeh gèt baca, hai lôn, lôn baca sabab, kan? Meunan jih, ya, keusadaran droe teuh nyan. Aceh Merdeka lagèe nyan jih, keusadaran droe teuh. Man bak tapeubeudôh keusadaran nyan, SNLF ka jipajoh watèe 14 thôn. Han jaga-jaga ureueng Aceh, maken ka geukawén lom nan tika éh. Meunyoe tanyoe jak beuet jameun geukheun kiban Teungku Ilham ka itôb ngon kulét bui peue, asai ka suboh ka hai teubeudôh keunan. Ka ijinten ngon kulét bui lé syaitan, lé khannas. Man na ubé-ubé raya khannas trok u Aceh. Neutamah lom pah, nyoe syaitan barô lom trok u Aceh lé beuh. Peue na ikheun, grip ikheun peue? Ha, neukalon. Peue han meuginten laju-laju ureueng Aceh. Manyang pugoe padub droe sagai. 5 juta ureueng Aceh, padub droe sagai ureueng nyang tem pugoe. Meunan ilée, ayah peue lé ka seungab agoe? Kiban Teungku Ilham peue ka na istirahat atau kiban lé? Hana teuôt-teuôt agoe. Oh, na jroh nyang mulia. Jadi lagée tapeugah bunoe. Jadi ibarat ni tanyoe lagée EU. Jadi meunyoe ka ada E, aja trok lé. Ban. Jadi, tapi alhamdulillah, meunyoe lôn secara pribadi, tugas lôn ka lôn pelaksana semampu lôn. Arti jih, trok inoe hat ataupun trok detik nyoe, lôn hana geupiôh-piôh lôn peugah-peugah bak aneuk bansa Aceh. Jadi bahkan geutanyoe nyoe seubeutôi jih, nyoe seubeutôi jih rahsia ureueng Aceh nyang lôn teumé. Seubeutôi jih aneuk bansa Aceh nyoe hana nyang hana galak keu bansa Aceh. Jadi, istilah jih awaknyan pintu tertutup. Apabila meuseu jamé ka trok, insya Allah pintu terbuka. Sebab lôn na malam baroesa na dalam room, salah sidroe room geutanyoe Aceh cit, na salah sidroe teuka laju anggota TNI bahkan lom. Hana peue lanjut ju, meunan ikheun nyan banyak beutôi-beutôi. Di ureueng Aceh, hana nyang hana dua meunan. Tapi lagée bunoe hana terbuka, mantong tertutup. Jinoe teuka laju ibarat jih geutanyoe nyoe lagée apui lam seukeum. Tinggai teuhu apui tu teuhu ju beureukat nyang ka teupeugah-peugah nyoe. Arti jih hana sia-sia peue-peue nyang akan teupeugah seulama nyoe uroe dan malam. Nyan meunurot realita di lapangan dan meunurot pandangan lôn di lapangan. Lagée jroh nyang mulia, terima kasih. Tulak kantô. Beutôi, tulak kantô hai meuteurimong. Hai peukara TNI ngon Polri, hai ureueng nyan nyang ka neuteubu. Kon hanjeuet teubeutôi jih. Kam ulôn le that dibi bantuan hukum dan bantuan edukasi lé awaknyan peukara hukum kepolisian dan hukum di militer keudroe. Jai that nan dibi maklumat dan info kan, tapi hanjeuet tapeugah nan karena meunyoe iteupeue nyan awaknyan diboh keureuja dan keunong mahkamah militer 14 thon. Nyang paleng ubeut, paleng rayeuk 30 thon karena dianggap berkhianat kepada kolonial Indonesia. Maka nyan that tajaga, nyang that tameuseuki meunan. Karena tanyoe, peue-peue tapeugét beu-ék tauko, musoh geutanyoe ubé na rayeuk. Pat iduek, peue teuma teungoh ipeugét, nyan harôh tateupeue. Meunyoe nyan hana tateupeue, tanyoe lagée ureueng jak lam buleuen reudée. Teugageueng lé, teugantoh lé. Nyang meunan. Siat Teungku Hani foto peue bunoe? Nyan lagée grip nyoe. Tanyoe ngop-ngop tateumé informasi nyang teuntang grip nyoe. Cuman tahayeuen-hayeuen bacut dikeue kan, tapeujaga ureueng tanyoe bék lalée, bék teungeut that. Nyang meunan. Kak Nur peue na ék? Kak Nur na geulakée ék, ka geutreun lom, oh, na apa? Nyan neukalon. Nyoe bak acara papeuen bungong. Papeuen bungong ureueng khanduri meukawen lah. Neukalon. Ureueng bahkan galak geujak dong-dong foto kan. Ya, jadi tapeudeuh tanyoe, tanyoe galak keu Aceh Merdeka. Tapeuleumah bahwa tanyoe galak Aceh Merdeka dengan cara-cara nyang beutôi tapeuleumah. Kan dengan cara-cara nyang ortodok pungo. Modern kumpôi saboh-saboh, ramé-ramé jak u Banda Aceh, ha hu, ha hu, kacau lalu lintas gob mantong hana muphom cap. Meunan lah. Assalamualaikum. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Kan, ilôn lôn deungoe ilée. Lôn simak ilée kan, kadang hana bahasa kan. Jeuet, lanjut. Aneuk Pasé, kiban peukara griep inan, peue ka trok gampông droeneuh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyang ulôn peumulia keu bansa lôn mandum. nyang na di luwa ataupun nyang na di dalam. Sabe-sabe tanyoe tameulakée bak Allah peupanyang umu teuh. Beutroh cita-cita nyoe, peue nyang tanyoe cita-citakan, yaitu Aceh beumerdeka keu bansa mandum beuteurimong rasa. Kon meunan. Ha, lôn neuk peusampoe beu. Pakon ureuëng nyang jipeugah geutanyoe bak sabe-sabe tapeugah beumeusaboh, beumeusaboh, beumeusaboh. Kon nyan ureuëng. Arti meusaboh mangat jeuet tapeugah sipupu hai, sipupu lam nanggroe nyoe. Mudah khanduri mantong sabe-sabe keuluwarga peue kheun. Peue lam nanggroe tapeudong. Pakon bansa lôn ureuëng nyoe hai tem meusaboh. Ada dalam ureuëng nyan. Dikarenakan ka itamong oknum-oknum ka ipeudong partai laknat tidak haram jadah ureuëng nyoe, maka jih ureuëng nyoe bansa ka peue meusaboh. Pakon lôn peugah lagée nyan? Jinoe bék lé tapeugah ngon partai, ngon partai rot mantong nam boh nyoe ka nam boh, ka nam boh, nam droe ureuëng kheun. Jadi watée tamé sipupu mantong lam nanggroe jadi susah ureuëng nyoe. Dikarenakan ureuëng koordinir hana lé sapeue kheun nyang sidroe ureuëng lagée jameun almarhum Maulidi Hasan di Riau. Nyoe jinoe ka jipeudong partai haram jadah laknat tidak gara-gara partai paléng nyan ancô bansa lôn ureuëng. Inoe kheueh ureuëng nyoe pakon lagée nyan kiban cara ureuëng nyoe peutam saboh. Meunyoe lôn rasa jinoe ka phét that. Tapi deungon keusadaran bansa ureuëng nyoe bék lé lah geupeudong partai geusipat, partai lam peugah geusaboh, insya Allah meusaboh. Tapi meunyoe na partai peukong partai paléng nyan hana peue harap. Sampoe uroe kiamat hana meusaboh teuma. Disebabkan nyoe ka laén misi teuh. Di Amerika mantong nyang nanggroe maju dua boh partai. Masa di Aceh ureuëng di Indonesia nyoe beuleu-leu sapa saja, asai na péng beu, na peue beu ka peudong partai. Maka peudong partai ureuëng itu cuma 5 juta droe Aceh. 1 juta ka jak bak PA, 1 juta jak bak PNA, 1 juta jak bak sira. Meunan-meunan lah gohlom bergabung Indonesia. Jadi misi hana sapeue kheun lé. Ha, idong geupeugah beutôi droe, ha, Bang Anis geupeugah beutôi droe, ha, droeneuh host peugah beutôi droe, dan na rakan-rakan laén na lagée nyan. Maka jih susah meusaboh. Nyang keunoe kiban tapi edukasi keu banjira ureuëng bansa meusaboh. Meunan syedara lôn, ci neubi pemahaman beu. Lôn, su meunyoe bansa hana meusaboh inoe susah bak tapeugah nanggroe. Neupatéh haba lôn. Nyoe bansa harôh tapeusaboh lé. Tapi meunyoe hana taboh partai paléng nyan ureuëng han saboh bansa. Neupatéh bék haba lôn. Meunan gantoe lé san. Enteuk lôn lanjut lom. Ya, tapi lôn rasa peukara partai nyan hana kaitan sapeue ngon Aceh Merdeka. Karena meunyoe geutanyoe Aceh Merdeka nyan cit tabeuh hana tapeusabe-sabe droe lam awak partai nyan. Peulom nyang keunoe karena ka PAW nyoe, PAW deh kan. Na pernah jeuet keu caleg hana lewat. Lôn alergi nyan keu ureuëng nyan. Memang lôn hana lôn peusaboh droe. Walaupun na ureuëng laén sengaja jak foto-foto, jak dong, jak nyoe, jak jih, nyan ék asèe mandum bak lôn. Lôn pandang hina ju ureuëng lagée nyan. Mantong galak meu'en ngon asèe meukurab. Igoe ipeulara bulldog ju raya-raya ju kan. Nyang jeuet nyang imeulhong ngon ureuëng nyoe ngon asèe meukurab nyang meungon. Meunan bak kacamata lôn terhadap ureuëng nyan. Peue meusurban, peue hana, peue Pancasila, peue kon saban bak lôn. Karena meunyoe Aceh Merdeka nyoe hana kompromi ngon lawan. Meunan, Teungku Anu Pasé. Kiban Teungku nyang laén? Göt, bah lôn jaweueb lé that. Partai nyan persis lagée Teungku nyang meukat ubat nyan, sonan nyang peugah haba. Kalau ideologi keu Aceh Merdeka bacut, na goe tuha-tuha nyan. Ku Kasim, hai keu peunasihat pulang Ku Kasim, lanjut. Ya, jadi meunoe. Aceh ubé brok, pakon payah ureuëng pimpin sampai trok 10 droe ureuëng. Peue tujuan? Kan kamoe nyang keuh deungon le partai nyan, le peumeulhö ureuëng. Karena hana saboh peundapat. Nyang untông si awak Pancasila ideh. Nyan keuh kontra gob, até tapeugah nyan kontra intelijen macam, untuk kai lé ureuëng pane na ini tu. Ha, hai jadi tatuho laju. Meunyoe ureuëng nyang meubantah nyan berarti dia ada saham di balik udang batu. Mai gob hana jak peugah. Na itreun saham inan, bék kaco lôn na saham keu inan. Na sidroe pihak nyang kamoe peutheun. Nyan peue jak toh ék bak tanyoe. Maken le partai, maken peumeulhö ureuëng. Han patéh neukalon. Nyan cit ka reuncana wahana gob blah di laôt, supaya dipoh ideologi ureuëng Aceh bék na lé meumihak keu Indonesia, keu Aceh Merdeka. Ha, jadi awaknyan teuk sebagai juri, yue prip, oh, bék karu-karu. Peue teuma nyang kureueng, bah kamoe peutupat. Nyan si ka wahana reuncana gob sideh lagèe nyan. Ma ureueng watèe tapeugah hana deungoe, peue ka teupeue kah. Kajak ureuk, kajak lam trieng keudeh. Nyan inoe. Awak meuimbah jih ngon partai nyoe, ureueng peugah Aceh Merdeka. Memang itu harus dipeureulèe, Aceh Merdeka hana peureulèe partai laknatilah nyan. Memang untuk pancok bangsa tu. Tapi jangan ukeue deungon teukalan tu lah. Makin ukeue makin le partai lokal tu. Indonesia CB. Beu mantong na power, na péng, dia, huruf ju, administrasi langsung peubit. Inan keuh hanco kalau lôn peugah, memang dia peureulèe, Aceh Merdeka. Tapi ureueng jadi susah bak datreuk dia hai meusaboh. Nyoe nyang peureulèe peugah, hai host nyang peureulèe peugah. Hai, kapun meunoe ji. Hai, jak laôt, jak laôt. Pane mungkin dia peusaboh, tapi jak u blang. Jak u blang, jak u blang, pane mungkin tapeusaboh, tapeujak u glé kan. Meunan jih lom nanggroe. Lom pih nanggroe ka lheueh troe ngon prang. Tinggai tapike nyang carông-carông cendekiawan sidroe sapat agam treuk nyoe ka tinggai ulèe agam nyang peugöt keureuja keu lé otot. Ka mudah daripada beureukeun, leubeh mudah lom inoe. Cuman ureueng geutem ngon han sagai. Ka tinggai tapake pikeran sagai, ka kheun lé ngon otot lagèe jameun. Cuma meunoe, partai nyan simbol peunjajah. Lheueh nyan lom, organisasi di miyueb NKRI nyan mandum simbol peunjajahan nyan. Watèe tapeutrang keunan ka tupèh ureueng lom. Ata ureueng galak keu Aceh Merdeka, peue hom. Ladôm tapeugah, meuteurhèk taterangkan, mi teupeue pih tan. Nyan ureueng-ureueng nyang ka berafiliasi nyan, nyan simbol penjajahan. Ateueh nama meutuléh administratif kolonial Indonesia, RI, nyan simbol penjajahan, hai Teungku. Hana meucéh partai mantong. Simbol-simbol penjajahan kan cukup jai simbol penjajahan. Alat nyang ipakai untuk ipeusah ijajah geutanyoe. Termasuk nyan ka beutôi, lagèe lôn peugah memang beutôi real, ada memang ada real. Jadi meunoe mantong kan. Putra bangsa lôn nyoe, nyang tapeugah meunoe sidroe na dua droe untuk tapasang utak ideologi untuk akan masa depan putra nyang tapeugah uroe nyoe untuk Aceh mangat na lah untuk solusi jalan keluar jih. Kau nyang payah mikir kan ke depan. Beutôi. Putra meunyoe peureulèe. Nah, makanya kan payah seumiké, no. Dengar apa, Ju? Payah seumiké, payah na ureueng bi ide, payah na meuseupeunutôh. Putra nyang tapeugöt di luwa mangat meugogok donya uroe nyoe. Nyoe nyang payah seumiké uroe sagai. Mangat meugogok donya, mangat jiteupeue bahwa di bansa luwa, di bansa donya, bahwa bansa Aceh akan jituntut bansa, beumeurdeka ineuk peudong nanggroe meudolat Aceh. Droe keudroe uroe nyoe. Putra nyang teuntèe, putra beumeugogok donya, putra peugah donya. Nyan biasa seumiké uroe nyoe bansa lôn. Boh luwa, boh lam nanggroe. Nyan peugah nyoe. Hai, watèe. Beutôi, watèe uroe pemilu, neukoh teutuo meudua boh di Aceh ju. Bèk lé, bèk lé, bèk lé. Bak lôn jaweueb. Nyan nyoe bah nyan. Neulhat ulèe Jawa bak ulèe teutuo meulimong blaih boh ju. Ai teuh ya. Hanya meunyoe peugah haba tajaweueb sesuai ngon pertanyaan, kan? Ataupun order ju kapai induk dari Rusia meudua boh nyang second kan jeuet. Ha, pesawat tempur 40 boh kan, motor tank 50 boh, nyan ka merdeka tanyoe. Nyan meunyoe tanyoe sesuai ngon keinginan ureueng teumanyong. Hai, ta jawaban jih beupuah-puah até ureueng teumanyong. Ka. Ka, ka, ka. Jadi, karena geutanyoe tateupeue hana lom troh keumampuan keunan, maka tanguilah pikeran. Taminta talakèe bak bansa Aceh, tiep uroe pemilu tatuléh Aceh Merdeka mantong bak keureutah suara tayue poto. Nyan bagian daripada protes, bagian daripada pendidikan Aceh Merdeka nyang ka geuteurimong lé masyarakat. Nyan kan bagian protes kan. Ataupun tatuléh bak bak péng, nyoe kan, nyoe ka mulai tuléh bak péng. Hai, barô na diedar 2 juta lé tuléh Aceh Merdeka, pat diedar lé sekitar presiden tinggai, pat, peue Surabaya, peue Jakarta, kawasan nyan lah. Iya. Bandung, Bandung. Oh, Bandung. Ipeulewat nyan pi lagèe ipeulewat, péng palsu ipeugah lé awak nyoe. Ikam lai nyang lagèe nyoe pat tuléh nyoe. Ya, Jadi jeunaweueb-jeunaweueb lagèe nyoe sesuai ngon jameun nyang ka modern. Karena tanyoe ka muak ngon prang. Nyan peureulèe beujeunaweueb nyang puas até droeneuh keu lagèe lôn jaweueb phôn bunoe. Gadôh ngon teuh tinggai sidroe teuh. Nyang meunan Teungku Aneuk Pasè. Ka, ba lôn jaweueb bacut. Teungku Aneuk Pasè na acara, neu-DM Teungku Hanif. Akan leumah that ide jikôt lagak. Jadi meunyoe bak media hana tapeugah supaya beumugok-gok donya. Nyan neuikuti Teungku Hanif, neu-DM ngon nyan, treuk nyan na leumui WA geuh na. Ha, treuk neupeugah haba likot mantong. Ha, kan ka? Meunyoe mantong na partai inoe di Aceh, teutap geutanyoe hanjeuet tapeugöt keureuja meuhalang awaknyan. Nyoe ibarat takheun, tanyoe na manok lam geurupoh 10 neuk aneuk manok. Kan ka? Tacok breueh lé tanyoe, saboh reugam. Beugitu tacruk breueh nyan, pasti manok nyoe watèe dirungkôh meupeuen nyoe, karu meupok-pok keunoe keudeh. Nyan kheueh nyang dipeugöt lé Jawakarta nyang geutanyoe. Peugöt le partai, óh dirho meupeuen péng, meurupah-rupah, han keunan peue punca peugöt karu. Cit kalon manok watèe neurho breueh saboh reugam, pasti meurupah-rupah. Han keunan karu, ap nyiep, cap cuet, cap nyiep, nyan kheueh peugöt. Nyang untông, po manok. Nyang penting manok ka troe, ka sép. Ka habéh tugaih nyan. Nyan keuh tujuan awaknyan. Cit simak, beutôi bukon lagèe lôn peugah. Ka aneuk manok meunan tapuwoe.